qu'on n'ait jamais eu. Sa maman lui avait tricoté un chaperon rouge. Savez-vous ce que c'est qu'un chaperon? C'est un capuchon qui recouvre toute la tête. Il allait si bien à la petite fille qu'elle le mettait toujours. Et comme il était rouge et très moyen, à 20 lieues à la ronde, on l'avait surnommé. Elle était si gentille que tout le monde dans le village l'adorait. Même les animaux des fermes voisines. Elle avait d'ailleurs toujours des gâteries pour ses bons amis, du sucre pour le gros chien Bingo, des graines pour les petits poulets, et une grosse carotte pour Jeannot Lapin. Un matin, sa maman l'appela. Il lui dit: tu vas aller prendre des nouvelles de ta bonne grand-mère. On vient de me dire qu'elle était malade. Tu lui porteras cette galette que j'ai faite pour elle et ce petit pot de beurre. Ça lui fera sûrement plaisir. Bien, maman. Est-ce que je peux aussi emporter quelques noisettes pour mon ami type l'écureuil? Bien sûr. Et puis en route, tu cueilleras de jolies fleurs des champs. Tu en feras un joli bouquet pour ta grand-mère. Bien, maman. À tout à l'heure. N'oublie pas de l'embrasser bien fort pour moi, n'est-ce pas? Oui, maman. Surtout, fais bien attention. Ne t'écarte pas de ton chemin habituel. Sinon, tu risquerais de te perdre. C'est promis, maman. Au revoir. À ce soir. Le petit chaperon rouge partit, toute heureuse de cette liberté qui lui était donnée. Elle rencontra beaucoup d'amis, à qui elle fit joyeusement de grands bonjours. Puis en gambadant et en chantant, elle s'enfonça dans la forêt afin d'y cueillir un joli bouquet de fleurs sauvages. Tire-li-relant dans les bois, quand je vais chez ma grand-mère. Tire-li-relant, ils sont beaux, mes amis les petits oiseaux. Tire-li-reli dans leur nid, ils chantent pour me distraire. Tire-li-relu, les pointus, ils me font la bienvenue. Coucou, coucou, fais le petit coucou, trouve-moi parmi la bruyère. Puis, fais le colibri, chaperon quand tu es jolie. Tire-li-relant dans les bois, quand je vais chez ma grand-mère. Tire-li-relot, aussitôt, chantent tous les petits oiseaux. Tire-li-relu, tire-li-relot, tire-li-relu, tire-li-relot. Il faisait bon. Les oiseaux volaient au-dessus du petit chaperon rouge en gazouillant sur son passage. L'ayant aperçu, Type l'écureuil descendit de son grand chêne, sauta sur son épaule et se régala des noisettes qu'elle lui avait apportées. En échange, il lui donna des nouvelles de tous. La biche venait de se marier. Le héron dormait toujours sur sa patte gauche. Le renard ne mangeait que des raisins noirs. Le sanglier avait une indigestion de truffes. Jeannot Lapin s'était fait battre à la course par la tortue. Quant au hérisson, quel sale caractère! Il se mettait en boule pour un oui ou pour un non. Bref, 1 heure se passa en bavardage avant que le petit chaperon rouge ne continue son chemin. Elle repartit et rencontra ses amis les bûcherons qui travaillaient dans la forêt. C'est nous les bûcherons qui connaissons la forêt tout entière. C'est nous les bûcherons qui connaissons toutes les frondaisons. C'est nous les bûcherons qui travaillons avec l'âme légère. C'est nous les bûcherons qui travaillons en chantant des chansons. Grand, moi j'avale le gros chêne. Si, je suis le peuplier. Je cogne sur le frêne. Si, je coupe un merisier. C'est nous les bûcherons, où nous passons, nous faisons des guerrières. Mais grâce aux bûcherons, il y a du feu dans toutes les maisons. Nous avons la réputation d'être forts comme Hercule, et les biceps que nous avons sont les plus gros de la région. Les haches que nous agitons volent comme des plumes, mais viennent fracasser les troncs des arbres que nous abattons. Les bûcherons, c'est grâce à nous que l'on fait des charpentes. Les bûcherons, c'est grâce à nous que l'on fait des maisons. Les bûcherons, qu'ils fassent beau, qu'ils peuvent ou bien qu'ils vendent. Les bûcherons, nous restons tous compagnons. Bonjour, petit chaperon rouge. Bonjour, messieurs les bûcherons.
Où vas-tu donc ainsi avec ton joli petit panier là? Je vais porter à ma grand-mère qui est malade une bonne galette et un petit pot de beurre. Hein? Eh bien, tu lui souhaiteras une meilleure santé de notre part, hein? Allez, bonne route. Et ne t'écarte pas de ton chemin. Fais attention au loup. Le petit chaperon rouge reprit son panier et continua sa route, cueillant une fleur par-ci, un fruit par-là, batifolant gaiement, sans tenir compte du temps qui s'écoule. Et soudain, le murmure de la forêt s'arrêta. Au détour d'un sentier, le petit chaperon rouge se trouva nez à nez avec une espèce de gros chien à longue queue et grandes oreilles. C'était le loup. Mais comme elle ne l'avait encore jamais rencontré, elle n'en fut pas effrayée. Ce loup, comme tous les loups, était très méchant et eut aussitôt une grande envie de manger le petit chaperon rouge. Cependant, il n'osa pas l'attaquer tout de suite à cause des bûcherons qui n'étaient pas loin. Il se fit tout doux et engagea la conversation. Bonjour, petit chaperon rouge. Quel beau jour de printemps, n'est-ce pas? Oui, la forêt est belle en cette saison. C'est pourquoi tu t'y promènes. Mais où vas-tu, au fait? Je vais voir ma bonne grand-mère à qui je porte cette galette et ce petit pot de beurre. Où habite-t-elle? Tout près, derrière le moulin que tu vois là-bas, la première maison du village. Mais qui es-tu donc? Je ne te connais pas. Qui je suis? Je suis un ami de Type, l'écureuil. Nous parlons souvent de toi. Alors si tu es un ami de Type, tu es mon ami aussi. C'est vrai. Aussi, je vais t'accompagner chez ta bonne grand-mère. Tu es très gentil de t'intéresser à elle. Elle est seule et bien malade. C'est tout. Je vais te proposer un jeu. Un jeu? Oh chic. Lequel? Voilà. Toi par ce chemin-là, moi par celui-ci, nous allons courir jusque chez ta grand-mère. Celui de nous deux qui arrivera le premier aura gagné. Oh oui, ce serait très amusant. Mais je dois encore cueillir des fleurs et tes jambes sont plus grandes que les miennes. Ne crois pas cela, petit chaperon rouge. Si mes jambes sont plus grandes, elles sont aussi plus vieilles. Tu as de grandes chances d'arriver avant moi. D'autant plus que je prendrai le chemin le plus long. Bon, alors je te promets de ne pas courir trop vite. Entendu. À tout à l'heure. Je vais compter jusqu'à 3. À 3, nous partirons. 1, 2, 3, partons. Le loup, jusqu'au premier tournant, fit semblant de boiter. Puis, hors de vue du petit chaperon rouge, il détala à toutes jambes. La petite naïvement s'en allait par le chemin le plus long, ramassait des fruits sauvages, courait après les papillons et cueillait des fleurs multicolores pour faire le beau bouquet promis à sa grand-mère. Vous avez deviné que le loup ne fut pas long à arriver chez la grand-mère. Après un court instant de repos et avoir regardé si personne ne le voyait, il frappa à la porte. Qui est là? C'est votre petite fille, grand-mère, le petit chaperon rouge. Je vous apporte une bonne galette et un petit pot de beurre que maman vous envoie. Je suis malade et couché dans mon lit. Je ne peux pas me lever. Tire sur la chevillette et la bobinette ira. Tire sur la chevillette, fais gérer la bobinette. Tu n'as qu'à tirer là devant ton nez, ça n'est pas bien compliqué. Tire sur la chevillette, car vois-tu jolie fillette. Moi je suis couchée et ne peux bouger, car je suis bien fatiguée. Merci, merci, j'ai bien compris, tout ça n'est pas difficile. Mais quelle voix as-tu donc là? Je ne te reconnais pas. J'ai tiré la chevillette, ha, ha, et la porte s'est ouverte. Ha, ha. Maintenant mettons dans cette maison nos plans à exécution. Ha, Ce qui se passa alors fut affreux. Le loup entra dans la chambre et se jeta sur la pauvre grand-mère et la dévora en moins de temps qu'il ne faut pour le dire. Mais comme il n'avait pas mangé depuis plus de 3 jours, sa faim n'était pas encore apaisée. Il attendit donc le petit chaperon rouge pour lui faire subir le même sort. Et pour qu'elle ne se doute de rien, il enfila la chemise de nuit de la pauvre grand-mère, coiffa son bonnet de coton, mit ses lunettes sur son nez
Il s'enfouit au fond du lit en tirant bien haut les couvertures. Déjà, le petit chaperon rouge approchait. Le soleil se cache déjà à l'horizon. La nuit va venir. Comme le temps a passé vite. Je me suis mise en retard à cueillir toutes ces fleurs. Mais j'ai quand même gagné la course, car je ne vois personne devant la porte de grand-mère. Dépêchons-nous d'aller l'embrasser. Et là, C'est votre petite fille, grand-mère. C'est maman qui m'envoie pour prendre de vos nouvelles et pour vous embrasser. Je vous apporte une bonne galette et un petit pot de beurre. tire sur la chevillette et la babinette chera. Mais comme vous êtes enrhumée, grand-mère, je ne reconnais pas votre voix. Ah oui, je suis bien malade et faible. Je ne peux pas bouger. Vous n'avez pas l'air bien. Oh, je vais bien mal, bien mal. Tenez, grand-mère, voici un bouquet de fleurs des champs que j'ai cueilli pour vous en traversant la forêt. Merci. Tu es une bonne petite fille, pleine d'attention. Tu me fais beaucoup de plaisir. Que vous devez avoir froid pour être ainsi enfoui sous vos couvertures. J'ai une très grosse pierre qui me donne des frissons. Aussi, il ne faut pas que je me refroidisse. Plus j'aurai chaud, plus vite je guéris. Cependant, je me sens beaucoup mieux depuis que tu es là. Pose la galette et le pot de beurre sur le buffet et viens te coucher près de moi. Mais je n'ai pas sommeil, grand-mère. Et il n'est pas encore l'heure de dormir. Nous ne dormirons pas. Tu me donneras des nouvelles de tous. Pendant ce temps-là, la chaleur de ton corps près du mien me réchauffera. Chers petits amis, que va-t-il se passer? Le loup qui a déjà mangé la grand-mère va-t-il dévorer aussi le petit chaperon rouge? Il l'espère bien et s'en réjouit d'avance. Le petit chaperon rouge se déshabille donc et entre dans le lit de sa grand-mère. Mais elle s'étonne de la trouver beaucoup changée. Grand-mère, que vous avez de grands bras. Et c'est pour mieux t'embrasser, mon enfant. Grand-mère, que vous avez de grandes jambes. C'est pour mieux courir, mon enfant. Oh, grand-mère, comme vous avez de grandes oreilles. Et c'est pour mieux t'écouter, mon enfant. Grand-mère, que vous avez de grands yeux. C'est pour mieux te voir, mon enfant. Grand-mère, que vous avez de longs cheveux. Ce ne sont pas des cheveux, mais de longs poils qui me tiennent chaud. Oh, grand-mère, comme vous avez de grandes dents. C'est pour mieux te manger, mon enfant. Me manger? Mais tu n'es pas ma grand-mère. Tu es le méchant loup. Tu ne mangeras pas si facilement que ça. Au secours! Au secours! Je préviens, petit chaperon rouge. Nous voilà, l'animal. Enfin, on vient. Attachons-le. Le petit chaperon rouge venait d'être sauvé à la dernière seconde par ses amis les bûcherons. Elle avait eu bien peur. Vous aussi, mes petits amis, avouez-le. Mais il faut que je vous raconte ce qui s'est passé. Vous vous souvenez du gentil écureuil type? Sans se faire voir, il avait suivi sa petite amie, sautant de branche en branche. Il l'avait surveillée. Et c'est ainsi que du haut d'un grand chêne, il avait entendu sa conversation avec le loup. Devinant les méchantes intentions du maudit animal, il avait suivi celui-ci jusqu'à la maison de la grand-mère, puis s'était dépêché d'alerter les bûcherons. Il avait deviné que le loup s'apprêtait aussi à dévorer le petit chaperon rouge. Et c'est ainsi que, grâce à l'amitié du petit écureuil et au courage des bûcherons, le petit chaperon rouge fut sauvé. Quant au méchant loup, on le montra dans toute la région aux petits enfants pour leur apprendre à le reconnaître. Puis il fut changé en statue de pierre par la fée de la forêt. Quand on est un méchant loup et qu'on a fait des misères, on se retrouve la corde au cou, c'est bien normal, voyez-vous. Danse tous autour du loup, changer en statue de pierre, ça lui apprendra au loup à venir rôder chez nous. Bisque bisquera, montre-le du doigt, car voilà comment finissent les méchants. Quand il y aura des loups qui ne pensent qu'à ma faire, les braves gens de chez nous poseront des pièges à loups. Quand on est un méchant loup, il y a 36 manières. On vous met la corde au cou, et puis on trouve un grand trou.
viens, petit chaperon. Viens, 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 maintenant dansons. Viens, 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 tu as mérité. Viens, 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 de bien t'amuser. Danse, danse, tous les jours.